Merica madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw simsa shim lu mun li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai hkyi ya dat nngai law. Dai ni January shata 2 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata machyi ta praw 4 ya shani mung rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, hpaji ningli hkaja ga i lamang de a hpang, buga ndau lamang hte hpang jahtum yu ngwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni tinang matu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 1, daw kaji 19 kaw na 28. Shaloi shi tsun wu ai gaw, ngai gaw myihtoi Isaiah tsun ai hte maren, Madu a lam shating mu, nga nna, katsi katsang re ai nam mali zai gu ga e jahtau ai nsen, ngai rai nga nngai, ngu wu ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ai shaloi, Yerusalem mare na jau ni hte Lewi hpung magam gun ai masha ni gaw, Yawhan hpe, nang gaw kadai wa rai nga n ta? Myihtoi kun? Elia kun? Mesia kun? Ngu nna ga san san ai shaloi e, Yawhan Baptista tsun ai gaw, ngai gaw hkye la ai Madu Yesu Hkristu du sa na matu shawng nnan tau nawng hkyen lajang ai wa ngai rai nngai, ngu ai lam hpe shi hkum nan sakse hkam tsun dan wu ai rai nga ai. Shaloi shi tsun ai gaw, ngai gaw myihtoi Isaiah tsun ai hte maren, Madu a lam shating mu, nga nna katsi katsang re ai nam mali zai gu ga e jahtau ai nsen ngai rai nga nngai, ngu wu ai. Shing rai, shiga madat nu wa hpunau ni, anhte nang ngai yawng mung, kalang lang shing n rai, shara mi kaw e, nawku hpung a matu, shing n rai, sasana a matu, laksan lit magam gun hpai taw nga ai ni wa n rai tim, tinang na ap nawng daw jau shakut gun hpai dat yang chyu sha, grau grau masan sa htup nu na zawn re ai daw jau ai lam ni galaw ga sai ni nga nga ga ai sai zawn, shawng lam de hkrum wa na hkrun lam hta e mung, byin hkrum wa na lam ni mung nga wa na teng sha re. Dai zawn re ai aten ni hta, dai na chyum mungga hta, Karai Kasang, kasa Yawhan hpe kasi la hkan sa ap nawng daw jau ra ai lam, anhte hpe shatup ya nga ai rai nga ai. Ya matut nna, Wa Jawng Dawkta Joseph Kawlu Yung wa hta ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. Wunpawng numsha ni a ninggaw jan, nsin kata htoi hkra nan ya sai, tengman lam hpe magap da n mai, nhtoi hta e yawng dan pru na rai. RVA, tengman mungga, rai ya mungga, nhtoi mungga, lam matun ya nga. Ndai lang na ga san ga htai hta, Muse Jau Ginwang, Namhkam Muklung kaw nga nna ya ten, Miwa gumsan mung, Henan kaw du nga ai Teresa Dingsi Htu Nan a ga san hpe htai ya na. Anhte hpung masha ni nkau mi gaw, htamshi alu mahkawng da ai kaw na bai lang kau ai nga grai na yu ai majaw, dai zawn galaw yang mara lu na kun? Htu Nan e mara lu na kun gaw n ga le i, mara ngu na gaw n sawn la ga. Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw mayu she re gaw ai. Nang alu n jaw di pyi gaw, Karai Kasang gaw jaw nga ding yang she re gaw. Rai timung, shawang tsawra myit, chyeju dum ai myit hte jaw ga. Nanhte nye a nawku sum sutdek hta, htamshi hta na htam mi hpe bang ai rai yang, sumsing lamu mungdan hkawt chyinghka hpaw nna, nanhte n dang hkap la hkra, n htaw n ya shaman ya na, ngu nna, Yawe Karai Kasang ga sadi jaw da ai. E, dai ga sadi hpe mahtang kamsham kamhpa let jaw ga. E, malap kau, ndai lang malap kau ai, lang kau ai rai yang, hpang na lang law law jaw ga le. N re i, ahkyak ai gaw na tsawra, shawang tsawra myit she re. Ndai lang na, ga san ga htai hta, shawng de Manmaw Saradaw Sasana, Namlimpa, Jau Ginwang, Munglu, Sara Ninghtawn, Hpaga Rai mare kaw nga lai wa nna ya, Myitkyina Saradaw Sasana, Mugawng Jau Ginwang, Namsheng mare lawk masum kaw bai shanu nga let, Kanbaw bungli a majaw, Pangwa ginra, Anghkaw bum de du nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra a ga san hpe htai ya na, Rosary hti ai shaloi, Rosary kachyi hpe malap kau da nna, shing n rai n lu nna, tinang a lata layung ni hpe matsing daw nna hti ai shaloi, Rosary kachyi hpe lang nna hti ai, matsing hti ai shaloi, shaman chyeju gaw maren sha re kun ta? Goi e, maren sha gaw e. Hkyang hpe gaw na salum le. Nang lang gaw nang Rosary manu grai dan ai ja gumhpraw hte galaw, Rosary gaw lang nna, ai nga hti gaw hti, gawng sawng de sawn da na hti hti, Ave Maria, gai nga hti, n-gup gaw baw law, lata gaw law kyaw, na myit gaw kaga de du, hpa lachyum n pru. Karai Kasang n madat ai. E, rai timung, kaja de makau hkan, dai nang, dai nga ai shara hkan lungja grai grai tsawm ai nga nga dawng, dai hta mahkawng dau, 50, 53 hta. Dai lungja kalang mi tsun ngut jang, htawt sit, htawt sit di u le. Moi gaw dai hku galaw da, Rosary hti hpang ai, dai hku hti hpang ai re da, lungja hte hti hpang ai. Ya hpang de she, anhte gaw payin law, lungseng law, gumhpraw law, ja law, nga. Dai daram n ra ai, yaw. Gara hku ma hti hti, gara hku ma hpyi hpyi, na salum, na myit mang wenyi mahkra hpe, dai akyu hpyi ai nu Maria hte rau, na wenyi hte rau, na lamu kasa hte rau, Wa Karai Kasang hpang de, Yesu hpang de, myit shayawng maju jung nna hti ai rai yang, awng ai, chyeju gaw maren sha re yaw. Lahkawng ngu na ga san hta, Catholic nawku hpung hta jau hpung gade nga ai kun, mama hpung gade nga ai kun? Mama ni bu hpun sumraw ai lam ni n bung n hkat ai hpe gaw mu mada tim, gara hpe gara hku shamying ai, gara hku tsun shaga ai lam ni hpe gaw n chye na ai da, gara hku shai hkat nga ai kun da? Bai wa jau ni gaw da, uhpung hte uhpung nga ai lam gaw na lu timung, bu hpun hkying gaw maren zawn sha mu lu nngai. Dai majaw, kaning re lam ni shai hkat ai hpe gara hku nna shamying hpang wa ai lam tsun dan rit da, nu e. Hpun rai, ndai hpe hkai dan na matu gaw grai galu na re. E, wa jau da sang le ka buk le ni shaw dan ra na nhten, ka dan ra na nhten. Rai timung, grai kadun ai hku le i, grai kadun ai hku tsun dan yu na le yaw. Wa jau le mi san sagawn yu ai, ka da ai hpe yu ai shaloi gaw, mungkan ga ntsa e, mama ni sen kru mun manga jan nga ai da, mama ni. Mama uhpung gaw 9000 jan nga ai da, 9000 jan nga ai da. Nang mungkan ting sawn dat yu, nang mu yu mama gaw baw chyang na, baw hpraw na, achyang bat na, amaw, amyu myu e, ndai Myen mung kaw nga ai nang mu ga na. O, kaga mungdan hkan, n chye tsun dan ai nsam ni, Mother Teresa hpun ai gala, o, gala mung, gala mungdan na matsan dik myu shi ni hpun ai shanggan, dai hpe shanggan shatai ai, e, grai nga ai. Shanhte galaw ai, shanhte ap nawng ai magam bungli ni mung n chye tsun dan hkra law ai, mama hpung ni le i. Bai jau ngu ai shaloi gaw, hpan lahkawng masum nga ai. Oi, sara daw ginwang kaw nga ai, English hku gaw diocesan ngu ai, bai na English ga gaw secular ngu ai. Tinang hkrai nga ai ya, wa jaw tsun re gaw secular, sara daw a npu kaw nga ai jau. Ndai gaw mungkan ting e, sara daw law yang law ai hku, sara daw ginwang law yang law ai hku, jau ni grai law ai i. Rai yang e, hpan mi gaw, uhpung hte nga ai, Jesuit jau nga, Columban jau nga, Dominican jau nga. Ndai tsun re, uhpung hte, shi uhpung hte nga, ma ga Don Bosco, Salesian ngu ai ni, La Salette jau ngu ai ni. Ndai tsun re ni gaw, hkying gaw jau hkying gaw maren sha rai na re, tim dai mi gaw shai ai yaw. Jau hpung nkau kau gaw shanhte hpun ai palawng ni nga. Nkau kau ya anhte, Columban wa jau ni nga jang, nanhte Columban jau ni shanggan hpun ai n mu ga mat na re. Yu yu anhte, yu yu shanhte masha ni hpun ai zawn zawn re, dai sha hpun na nga hkawm ai ni nga. Misa galaw jang she shanggan hpun ai i. Dai zawn re ni nga ai. Dai re majaw, dai zawn re uhpung hte nga ai jau ni hpe gaw religious bai ngu ai. Uhpung hte nga ai majaw, congregation, religious ngu na shamying ai. Law ai, n tang hti ai. Ya wa jau sagawn lu ai daram nga jang, 2000 jan ai da. Dai zawn re kaji kajaw ni, nkau kau gaw n law ai. Nkau kau gaw grai law ai, dai zawn re uhpung ni grai nga ai. Dai re majaw, ndai hte seng na gaw, ya, hkawn ra i, hkawn ra hpe chyeju dum mayu ai. Wa jau ndai PMS ngu ai, wa sara byin a rung kaw nna masat masa galaw ai, sasana majen je ai, PMS rung hpe wa jau lit la taw ai. Rau ya hpang de wa jau laika buk shapraw ya na yaw. Ndai hte seng na laika buk langai mi shapraw ya na, lawan ladan shapraw dat na re, ngu nna htai ya let, ndai lang na ga san ga htai hpe hpungdim dat ai. Karai Kasang shaman ya u. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An a hpaji ningli hkaja lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa ni, dai ni na lamang hta, anhte Hkristan ni a makam hkri dum npawt, asak daju, chyoi pra ai Chyum laika labau hte seng nna, hti la lu ai maje hpe bai kam grang kajan wa na nngai. Anhte Hkristan hpung masha ni lu tawn da sai chyoi pra ai Chyum laika gaw, npawt nhpang laika kaw nna shingran laika du hkra buk 66 gaw, moi shawng de Hebru ga hte Grik ga hku sha nga ai. AD 60 ning na ai hpang daw de, Asha Maina hte Uropa, Roma du hkra, sasana maden jat wa ai hpang, Hebru ga n chye na ai masha ni a matu yaw shada let, ga shaka dingsa hpe Hebru ga kaw nna Grik ga hku ka gale hpang lai wa sai. Chyoi pra ai Chyum laika ningpawt gaw Karai Kasang rai nna, Karai Kasang hte shinggyim masha a labau laili laika sutgan, mungkan hta laklai tengman rengji htum ai, myu sha ga law law hte ka gale lang lu ai, masha a prat hpe galu kaba mai kaja ai maga galai shai wa shangun lu ai, bai, san pra ai masha law law hpe mung, shangai shaprat shabyin shatai ya ai laika buk rai nga ai. AD 1227 ning garai n du yang, Cardinal Stephen Langdon gaw, Chyum laika jaw kaba bang da nna, AD 1551 ning hta Robert Stephen kaw nna mung, Chyum mungga daw kaji hpe ka masat shagrin tawn da ya sai. Masha law law wa, Chyum laika hpe mauhpa hku nna mu mada nga ma ai. Ga shadawn, laika buk 66 rai tim, laika buk langai hku kahkyin ninghtan da lu ai. Bai, laika buk hpan law law hta na, lu dut dik ai, masha hpan n lata hti lu ai. Chyoi pra ai Chyum laika hpe tengman ai hkum tsup ai, hten rut mat ai lam n nga, htani htana agring nga ai, nga nna mung sakse hkam da nga ma ai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 119 kaji 89 hta, Chyoi pra ai Chyum laika hte seng nna, Chyum ninghkring ni a ningmu hpe tsun ga nga yang, Chyum laika gaw Karai Kasang hte seng ai, anhte hpe tengman ai lam de woi lakawn ya ai, anhte a shawng lam hpe ging shalat ya nna, Hkristan mungkan a gawda tara rai nga ai, tsun ga nga yang, Karai Kasang hte anhte shinggyim masha ni lapran matut mahkai ya ai lam rai nga ai. Hkristan ningnan laten, Chyum laika lu ai Septuagint laika 46 rai nga, ga shaka dingsa dagraw la ai Hkristan makam masham hte nga sa lailen sharin shaga na matu ahkaw ahkang kaba masum nga ai. Ga shaka dingsa, Hkristu Madu hte kasa ni rai nga ai. Hkristan ningnan lat ai ten ladaw hta, Madu Yesu galaw mat wa ai mu magam ni, shi tsun sharin shaga lai wa sai lam ni hpe, n-gup aga hku shawng htawn tsun hkaw dan ai hpang, laika hta ka matsing jam ma ai. Hkristan mungkan hpaw hpang wa ai kaw nna, AD 200 ning hpang, dai ni anhte lang nga ai, ga shaka ningnan hpe, buga shara magup na nawku hpung ni hkap la ai gaw, sara daw ni yawng shang lawm ai, zuphpawng kaba, Council of Hippo, AD 393 ning, Council of Carthage, AD 397 ning hta, ga shaka ningnan hpe masat shagrin da ai hpang, Council of Trent, AD 1545 ning na zuphpawng kaba hta, bai shagrin da ai ga shaka dingsa prat ten, Yerusalem hten ya mat ai, AD 70 ning Israel hte Ju ninghkring ni bawng ban jahkrup la lu ai hta, Hkristan makam masham gaw Palestine shinggan e nga ai Israel, Ju Hebru masha ni hta machyu nna, law htam jat wa ai re nga ai. Hkristan ni lang ai Chyum laika gaw, Grik ga hte ka da ai ga shaka dingsa rai nna, Alexandria mare kaw shapraw ai Septuagint laika ga baw 46 hpe Karai Kasang shadut nna ka da ai, yawng hte Karai Kasang a mungga rai nga ai. Dai ni, hpungtang hpaji madang tsaw ai prat ten, sawk sagawn tawn da ai Dead Sea Scroll ngu ai, Qumran Community shanhpyi laika adaw achyen ni hta, kapyawn laika sanit hte seng na, tam sawk da lu ma ai majaw, hkum tsup ai Chyum laika re lam sakse hkam da ma ai. Petru laika daw kaba 23 hta, nanhte gaw hten mat chye ai nli hta na n rai, hten mat n chye ai Karai Kasang a mungga hta hkrung nga mu, nga ai. Tsawra ai nu wa ni, wenyi lam hpe matsa mala shabyin shangun ai lam ni kau ja nna, asak hkrung nga lu ai mungga nli chyum hpe n-gun atsam jat ya, Karai Kasang a mungga hta galu kaba wa na matu, kasa Petru hkaw matsun da ya nga ai. Dai majaw, tengman lam jaw ya ai Karai Kasang a mungga hta, ngang ngang kang kang tsap let, n hkru n hkra ai hpe koi gam, manawn masham hkalem hkalau lam ni hpe tang manga sadi maja let, Karai Kasang hpe ja ja shakawn nga ga. Bai, chyoi pra ai Chyum laika hpe manu shadan let, Karai Kasang shatsam ai hku asak hkrung hkawm sa nna, Karai Kasang a ahkrung nga ai chyoi pra ai Chyum laika hta chyu kaba rawt wa masha yawng hpe nhtoi kaja jaw ya lu ai, wenyi asak hkrung lam hpe shingnip shingnang tai ya lu ai Hkristan hpung masha ajet ni tai wa na ra nga ga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, kata jau ginwang Naba mare kaw shanu nga ai Sara Joseph Jangma Htoi wa gaw, nu wa ni e, dai ni RVA nsen gaw anhte amyu sha ni yawng a garai jaw ya ai chyeju kaba nan rai nga ai. Dai zawn, anhte amyu sha ni RVA hpe ma n hprai ai sha madat hkam la ga, RVA kaw nna hpaji lam amyu myu hpe i tsun shapoi shalai ya taw nga ai re. Dai majaw, anhte a prat galai shai lu na matu gaw, RVA hpe madat hkam la nna, galaw hkan sa shakut ga ngu, tsun shadum kun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Dingsing jau aseng San Luka sara ninghtawng, Hpalen mare kaw shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw, shawng nnan Madu a chyeju hpe shakawn ai, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi dat lu ai, RVA shiga hpe madat hkam la nga ai nu wa hpunau ni, ngai hkam la lu ai made mi hte shadum dat mayu ai, anhte mungdan ngwipyaw simsa wa lu na matu ja ja galoi mung akyu hpyi nga ga, matut nna tai hpyen ni a matu mung ten shagu hta akyu hpyi ya nga ga, anhte akyu hpyi ya yang she, shanhte ni n hkru n kaja ai myit masin ni hpe Wa Karai Kasang myit yawn myit malai ai myit masin hpe jaw ya nna, anhte a mungdan hte Myanmar mungdan kata ngwipyaw wa na rai nga ai Madu Yesu tsun ai na a hpyen wa hpe tsawra u nga ai hte maren, anhte aten shagu akyu hpyi ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Zawbung jau aseng, Zawbung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, lai wa sai 2024 ning Nawun ba shata 15 ya shani nna, Myutit kunglaw na hpyen yen ni nga ai shara kaw nbungli bawm a majaw asak ap nawng mat wa sai ma kaji ni hte asak kaba sai gumgrai dingla ni yawng a wenyi ngwipyaw ai mungdan hta ban sa nangai nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau ginwang Goi Kahtawng sai pru yang kaw shanu nga nna, ya sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Pawkja gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai, online ntsa hta ngai madat hkam la lu ai ma ni shakut shaja ai lam hpe shakawn ya na ra ai ma ni gaw, shi hte gring dan ai, dun ye ye ai hkyep din ni hpe atsawm sha shi shara hte shi tawn da chye ai hte, ma ni dang de ram galaw ya ai hpe shakawn ya na, n mai malap ai, shakawn nan shakawn ra ai, nnan nnan re ai ginsup lam ni, nnan nnan re ai magam bungli ni hpe mung galaw mayu ai myit rawng hkra shangun chye ra ai. Shing n re ai sha, ya ma dai hpa baw galaw wa sai kun, n galaw na she chye galaw shapraw wa wa re ai, nga nna n mai tsun ai. Bai ma ni hpe mying san nna, tinang gaw mahtai hpe shawng n tsun dan ai sha, ma hpe shawng myit shangun ai lam ni galaw ra ai. Ma ni hpe hkrit mat hkra, ma n mai jahkrit ai. Ga shadawn, ningsin sin mat sai, hpa mung n mu sai, dai yu sa wa sai, ma rim ai ni sa wa sai, nga n mai tsun ai. Jahkrit ai a marang e ma gaw hkrit myit sha rawng mat wa chye nga ai. Dai re majaw, ma hpe akyu n rawng ai hku majoi jahkrit ai lam ni mung n galaw ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya madun nna, Mama Mary John Malay Lum ai shana ya na, yungwi mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawng mahkawn kumhpa lamang hta, sumla hkrung shada, na naw sam shawng shapyaw ra ai, shaning nnan ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkam madat nu wa ni yawng hpe shawng shapyaw ya na ga ai law. Namlimba Jau ginwang, Munglu Sha Ninghtawng Baga Rai mare kaw nga lai wa nna, ya Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga let, magam bungli a majaw, Pangwa ginra, Anghkaw bum hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkun Ra gaw, Munghkawng lawk masum kaw shanu nga ai Sara Npui Brang Nu hte Kanau Lasang Hkawn Bu dum nta masha ni, Sara Pita Layang Seng Du hte Sara Num Dashi Hkawn Mai dum nta masha ni, Jason mare kaw nga lai wa nna, Munghkawng San Luka Nawku Jawng Wang kaw shanu nga ai Nhkum Seng Hkum hte Hkangda Hkawn Ra dum nta masha ni hpe marit myit dum shakam dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw Jau ginwang, Damga mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Htinghkyung kaw shanu nga ai Hesta Dashi Hkawn Ra gaw, ya ten hta mungkan mungdan sha shagu hta up hkang nga ai ningbaw ningla ni, Myanmar mungdan hpe up hkang nga ai matupi salang ni, mungdan a matu lam amyu myu hta shang lawm woi awn nga ai ningbaw ningla ni yawng, shada da myit hkrum myit ra let tara rap ra ai hku, woi awn zinlum let, anhte a Jinghpaw mungdan mung grau nna rawt jat galu kaba, ngwipyaw simsa ai mungdan alawan sha byin tai wa lu ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Namti Lambraw Yang, Lagat Lawk langai kaw nga nna, ya Sumsan de du taw nga ai Nmaw Hka Jang Ai gaw, lai wa sai November shata 11 ya shani hta shangai nhtoi ang ai, nga mat sai nu Benedict Marit Lu Mai hte ya Singapore kaw nga ai Kanau Jacinta Jan Mai Htu Yan a ngwipyaw ai shangai nhtoi hpe e myit dum shakam dat let, ya shi galaw nga magam bungli ni Karai Kasang a chyeju hte shaning nnan hta grau nna ngwipyaw ai hte galaw gun hpai lu ga matu, myit dum shakam dat ai mahkawn kumhpa. Dingsi jau ai sai lana shara ninghtawng, Halen mare kaw shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw, shawng nnan hpan Madu Karai hpe chyeju dum let, Halen nawku hpung masha ni hpe Madu a makam masham lam hta woi awn nga ai sara kaba Hau Yam Gam Awng a ntsa hta, anhte hpung masha ni hpe woi awn ai lam hta myit n taw ai sha, grau na shakut shaja ai hte, sasana magam lam hta grau na lam woi lu u ga, sha dum nta masha ni yawng mung ngwipyaw ai hte, dai shaning nnan hta grau na myit hkrum myit ra hkam kaja ai hte, asak hkrung hkawm sa nga lu mu ga, ari magam gun ni yawng hpe mung ngwipyaw ai shaning nnan hta e grau nna shakut shaja lu mu ga matu, laksan akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Zabung jau ai sai Zabung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Uk Htoi gaw, shawng nnan, ari magam gun ni yawng hpe e ngwipyaw ai shaning nnan rai u ga, ngu nna shakam dat ai. Ya ten hta shawng lam majan hpa hta shakut hkawm sa nga ai Yu Tsaw Brang ni yawng a ntsa, Madu Karai Wa bausin makawp ga ya u ga, shaning nnan myit masin nnan hte asak hkrung hkawm sa nga lu mu ga. Mawei IDP camp kaw shanu nga ai tsawra ai kasha Maran Gumzai Awng, Maran Seng Lawt naw, Maran Seng Nu Mai ni, ngai kanu hte tsan gang ai rai tim, myit kaji karen ai lam n nga ai sha, Madu Karai Kasang galoi mung bawk se mu kaw maga ya u ga, grau nna, mani masu kangka ai kasha ni yin tai nga u ga, ngai kanu du nga ai shara kaw nna kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Shaning Nnan ngu ai yungwi nsen hte shiga hkap dat la nga ai nu wa hpunau ji kaba yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Ngwi pyaw shaning nan dai ni bai du wa ra ai. Ngwi pyaw shaning nan dai ni bai du wa ra ai. Myit ru myit yak ai lam ni yawng kabai kau da let, shaning nan hkap jau la ga. Lai mat shaning dingsa myit masin kabai kau da ga. Lai mat shaning dingsa myit masin kabai kau da ga. Masha nna myit nna myit masin nnan hte, shaning nnan hkap jau la ga. Karai wa a matsan dum ai chyeju a jaw e, dai ni du hkra simsa ngwi pyaw nga lu ai. Shaning na ten du na ngwi pyaw shaning ni hta mung, dut e maga la rit wa e. Ngwi pyaw shaning nan dai ni bai du wa ra ai. Ngwi pyaw shaning nan dai ni bai du wa ra ai. Myit ru myit yak ai lam ni yawng kabai kau da let, shaning nan hkap jau la ga. Lai mat shaning dingsa myit masin kabai kau da ga. Lai mat shaning dingsa myit masin kabai kau da ga. Masha nna myit nna myit masin nnan hte, shaning nnan hkap jau la ga. Karai wa a matsan dum ai chyeju a jaw e, dai ni du hkra simsa ngwi pyaw nga lu ai. Shaning na ten du na ngwi pyaw shaning ni hta mung, dut e maga la rit wa e. Karai wa a matsan dum ai chyeju a jaw e, dai ni du hkra simsa ngwi pyaw nga lu ai. Shaning na ten du na ngwi pyaw shaning ni hta mung, dut e maga la rit wa e. Dut e maga la rit wa e. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.